Álagið á smitrakningateymi almannavarna hefur aldrei verið jafn mikið og nú. Sóttvarnalæknir segir að kórónuveiran sé í veldisvexti. Hann vinnur að nýjum tillögum til heilbrigðisráðherra til greina kemur að takmarka fjöldasamkomur enn frekar. Hertar sóttvarnareglur tóku gildi í Danmörku í dag. Danir drifu sig í tívolí og leikhús áður en öllu var skellt í lás. Í fyrsta sinn í 7 ár Guðmundur Felix Grétarsson kominn til Íslands til að halda jól með fjölskyldunni. Hann nýtur þess að fá frí frá stífum æfingum og þess að faðma ástvinni í fyrsta sinn með nýjum handleggjum. Stjórnvöld á La Palma telja líklegt að gosinu þar sé loks að ljúka og íbúar vona lífið sé að færast í eðlilegra horf. Unnið nótt sem nýtan dag við að moka ösku af húsþökum. Áform að friðlýsa hálfa Bessastaðatjörn vekja furðu landverndar. Samtökin fagna friðun á Bessastaðanesi en finnst þó ekki nóg að gert. Gott kvöld. Kórónuveiran í veldisvexti. Álagið á smitrakningarteymi almannavarna hefur aldrei verið jafn mikið og farið að huga ráðstöfunum á veirufræðideild Landspítala. Sóttvarnalæknir vinnur að tillögum til heilbrigðisráðherra og segir að þær muni taka mið af ástandinu. Undanfarna viku hafa samtalsgreinst hátt í 1300 kórónuveirusmit innanlands og á landamærunum. 160 hafa greinst með ómikron afbrigði veirunar. Við erum að sjá veldisvöxt núna upp. Við erum að sjá ómikron afbrigði greinast hjá æ fleiri. Þegar smitum fjölgar eykst álagið víða, meðal annars á veirufræðideild Landspítala, en þar eru greind öll PCR-sýni sem eru tekin hér á landi og afkastagetan 4 til 5 þúsund sýni á dag. Ef við ferum fyrir 5 þúsund, þá þurfum við að gera einhverja ráðstafanir. Það þarf að gera einhverja ráðstafanir því að við getum ekki haldið út þannig lengi. Hvaða ráðstafanir getur það verið? Það eitt sem til dæmis að fjölga starfsmönnum, kannski breyta reglum sýnatökur. Þú segir ef það fer upp fyrir 5.000, hvernig hefur þetta verið undanfarna dag? Þetta hefur verið svona 3-4.000 sýni oftast. Það hefur farið upp í 5.000. Álagi eru núna algjöru hámarki frá því sem við höfum séð áður. Þannig að við erum að reyna að búa grundir bara líka áframhaldið álag og erum að reyna svona að stækka starfseminni hjá okkur og reyna svona að halda í við þetta. Af þeim 211 sem greindust með COVID í gær var meiri hlutin utan sóttkvíar eða 135. Jóhann segir að það flæki vinnu teymisins. Þá séu engin stór hópsmit í gangi. Núna virðist þetta vera dálítið mikið dreift. Fólk veit ekki hvað hann hefur smitast. Veiran bara smitast frá manni til manns. Þannig að raun og veru það sem við þurfum á að halda er núna allir svona hægi á sér eitthvað til þess að geta að halda þessu eitthvað niðri. En það að koma jól? Þetta er línudans sem við erum í, þannig að einmitt til þess að svona geta notið jólana þá er svona þá til margs unnið með þessu. Í ljósi alls þessa og það sem þú vinnur nú á nýju minnisblaði til heilbrigðisráðherra, verða lagðar til hertar aðgerðir? Já, það verður bara að koma í ljós eins og áður en verður bara að taka tillitið stöðunar. Fyndist þið komið til greina að ráða fólki frá að fara á fjölmennasamkomur núna fyrir jólin? Það geti bara alveg komið til greina eins og annað sem við erum að gera og það verður bara að koma í ljós í þessum aðgerðum sem að þurfa að taka gildi 20. annan eða hugsanlega fyrr allt eftir svona hvernig stjórnvöldum lísta á stöðuna. Þá ykkur sögunin á Alþingi en þar lauk rétt áðan fundi störf þingsins í næstu viku. Og þar Hjördís Rut Sigurjónsdóttir fréttamaður. Hjördís, hvað eru smitin orðin mörg á þinginu? Já, eftir að smit kom upp á Alþingi á föstudag hefur verið nokkur óvissa það hvernig þingstörfum skuli hátta nú eftir helgina. Kalla þar út að minnsta kosti 6 varaþingmenn vegna COVID-smita og smitrakning hefur staðið yfir til þess að finna út hverjir þurfa að fara í sóttkví og hverjir þurfa í smitgát. Hjá mér Birgir Ármannsson, forseti Alþingis. Hann nýkominn af fundi með þingflokksformönnum allra flokka þar sem þeir ræddu fyrirkomulagið á Alþingi næstu daga. Birgir, segðu mér, liggur fyrir hversu margir eru komnir í sóttkví og hversu marga varaþingmenn þarf að kalla til? Já, það sem við vitum það að það eru 6 þingmenn sem hafa greinst smitaðir og það koma inn varamenn fyrir þá.
Það er aðeins óljósara hversu margir eru í sóttkví, það eru nokkrir í viðbót, en við metum það á morgun hvaða varamenn þarf að kalla inn af þeim sökum. Það nú einhver sem losna úr sóttkví á þriðjudag, þannig að það á nú ekki að væntalega ef þeir eru síðan hérna jákvæðir eða segi neikvæðir að þá hérna á ekki að þurfa að kalla inn varamenn fyrir þá. En við reynum auðvitað að haga störfunum þannig að við gætum að sóttvörnum og fylgjum reglum í þessu sambandi en hins vegar þá þurfum við hins vegar hér í þinginu að klára ákveðin verkefni fyrir jól og áramót og við reynum bara að haga okkar fyrirkomulagi þannig að það hafi sem minnst áhrif þannig að við getum lokið nauðsynlegum verkefnum. En verður venjulegur þingfundur á morgun? Ekki á morgun, en við gerum ráð fyrir því að önnur umræða fjárlaga byrja á þriðjudaginn. Kannski eitthvað seinna daginn heldur við höfðum áformað eftir hádegi. Ég þeirri von að þeir sem eru að losna úr sóttkví að þeir geti þá tekið þátt í störfunum. En við höfum stílað inn á það að allir fundir verði fjarfundir sem hægt er, en þingfundirnir sjálfur verða auðvitað að vera með hefbundum hætti og atkvæðagreiðslur og þess háttar. Og við reynum að stilla hlutina þannig af að það sé hægt að klára þessi nauðsynlegu verk þó að þetta hafi vissulega áhrif. Akkurat. Takk fyrir það, Birgir. Við segjum þetta gott hérna af Alþingi en munum að sjálfsögðu fylgjast áfram með gangi mála. Takk fyrir það, Hjördís Rut. Danir drifu sig í Tívolí og leikhús í gær áður en hertar sóttvarnareglur tóku gildi á miðnætti. Dönsk stjórnvöld hafa samþykkt að koma betur til móts við fyrirtæki sem standa höllum fæti vegna faraldursins. Kórónuveru tilfellum hefur fjölgað verulega í Danmörku undanfarna daga og á fimmtudaginn tilkynnti Mette Frederiksen forsætisráðherra hertar sóttvarnaráðstafanir. Ýmsum samkomu stöðum hefur nú verið lokað, þar á meðal öllum Tívolíum. Den her gang må jeg sige, det kom som lyn fra en klar himmel. Altså, vi kunne godt forestille os, der kunne komme noget afstandskrav. Det er vi verdensmester i efterhånden. Der kunne ske alle mulige ting, men en nedlukning af vores park, som er udendørs, det har vi slet ikke, som vi slet ikke set komme. Det er en total overraskelse. Fjölmargir Danir ákvæðu því að hafa hraðar hendur í gær. Vi lige når det i dag, inden det lukker ned. Det er sidste dag, og vi har lovet børnene, at det skulle vi i år op og kigge på det her. Så vi har taget hele vejen fra Fyn af herop for at se julelys. Þá geta Danir ekki heldur sótt söfn eða dýragarða yfir hátíðarnar. Lige nu op til juledagen, der kulminerer det med det der ville have været masser af gæster til at se det her. Så det er brandhamrende ærgerligt, vi er nødt til at lukke. Aðgerðirnar bitna ekki síst á menningarlífinu, en leikhús og kvikmyndahús verða lokuð fram í miðja næsta mánuð. Leikhúsþyrstir Danir fjölmenntu því og sýningar í gær. Ég syns selvfølgelig det er trist, og jeg er super glad for at vi lige nåede det her i sidste øjeblik, men vi skulle faktisk have været flere sted. Men de ligger simpelthen syge derhjemme på grund af corona. Så vi skulle have været 10 steder, nu er vi kun 5. Så det er super ærgerligt. Samkomulagen náðist á danska þinginu í gærkvöldum að hækka greiðslur til þeirra fyrirtækja sem standa höllum fæti vegna faraldursins. Mörgum þykir þó að ganga eigi lengra í þeim efnum. Det er jo en jul sammen familien, så det, på den måde er det jo dejligt. Men altså, det er det positive at se på. Resten er jo bare til at sætte sådan noget tude over, ikke? Guðmundur Felix Grétarsson kominn til Íslands til að verja jólunum með fjölskyldunni hér í fyrsta sinn í 7 ár. Hann nýtur þess að vera í fríi frá stífum æfingum við að þjálfa nýju handleggina. Í staðinn notar hann þá óspart til að faðma sína nánust. Guðmundur Felix var mjög spenntur fyrir ferðinni til Íslands og komast í frí með fjölskyldu og vinum. Síðustu 11 mánuði hefur hann verið á spítala, fyrst allan sólarhringinn en síðustu mánuði hefur hann mætt þangað á daginn eins og hann mætti í vinnu til að ná upp mætti og hreyfingu í hendurnar. Þetta eru fyrstu jólin okkur síðan 2014, komum hérna áram á 2015 en annars hef ég alltaf verið á biðlistanum, ég alltaf, hef aldrei getað ferðast þannig að þetta er náttúrulega alveg frábært að geta eitt jólum hérna og hitt dætu mínar og barnabörnin og foreldrarinn og loksins átt jól með fjölskyldunni og líka íslensku jól eru bara ekkert eins og í Frakklandi, ég sakna alltaf jólana þannig. Og það er líka maturinn, það er kultúrinn, það er hérna stressið og geðveikinn sem einhvern veginn verður alltaf hér fyrir jól, þú veist þetta er bara eitthvað, þetta er bara öðru sig og ég sakna þessi einhvern veginn að vera hérna. Tilhökkunin var mikil og það var ekki mikið svefn síðustu dagana fyrir brottför. Svo kom ég hérna og bara beint í flasið á fjölmiðlum og svona, þetta var pína erfitt og svo bara þetta að hitta, þú veist, börnin og vini og fjölskyldu sem hafa aldrei séð þetta nema bara í tölvunni eða eitthvað sko, þetta, þú veist, þetta var mjög skrítin dagur sko. Kannstu faðmaði eitthvað? Já, dæturnar og börnir og barnabörnir og foreldrarna og alla. Ég
mikið búin að hlaka til þess. Geturðu lýst tilfinningunni? Nei, ég í rauninni, ég þurfti að hafa allan fram með verið ekki bara grænjandi þetta alldaginn. Svo var ég að hitta litla gutta minn sem fættist fyrir mánuðinu núna og það annar gutti sem ég á eftir að hitta og já, það verður núna bara í strækstir helgina. Og þú gast haldið á þeim stutta? Já, seti með hann í fanginu og já, það var dásanlegt sko. Og enginn þurfti að passa upp á það, ég hélt bara vel utan um hann og það var yndislegt, já. Guðmundur Felix hefur í nógu að snúast fyrir jólin. Bókum þroskasögu hans komin út ferlið að missa hendurnar og fá grætar á sig nýjar rúmum tveimur áratugum síðar. Honum gengur vel að fá mátt í hendurnar en það krefst réttrar sjúkraþjálfunar og mikillar þrautseigju. Þú veist, það er að koma inn alls konar sem að ég hafði ekki og það eru hluti, ég náttúrulega búin að vera með gervihandleggi yfir 20 ár og orðinu svolítið vanur þeim, sko. Og ég mjög færa hann náttúrulega fætunar í alls konar hluti líka, þannig að nú gerir svolítið bara bæði. Og örugglegt að gera það alltaf, þegar maður var svona vanið því, sko. En það er voða gaman að, sko, þú veist, komið svona snúningur ykkur líka og þú veist að það er einhvern veginn að alltaf að koma ykkur í nýjir vöðvar, bara allt í einu finn ég að ég get gert eitthvað sem ég gat ekki gert áður. Og það er raunin ekkert sem bendi til að þetta mun eitthvað stoppa. En þetta er líka óbáslega mikið undir því komið hversu duglegur ég að þjálfa þetta. Bless! Það var allt öðru. Talibanar segja að viðskiptaþinganir sé að sliga afganskan efnahag. Hungursneið vofir yfir 8 miljónum íbúa þar í landi. Sendinefndir 57 ríkja komu saman í Pakistan í dag til að ræða ástandi í Afganistan og mögulega fjárhagsaðstoð. Eftir að talibanar hrifsuðu til sín völdin í ágúst voru eignir afganska ríkisins fristar og ríki drógu verulega úr fjárstyrkjum til þess. Jaba, imkallar ítti nebúi, fómagam, þið dýta að sýr hamesha på avamu bandiði. Talibanar kalla eftir því að fá aukin fjárstuðning og aðgang að eignum sínum, sérilagi í Bandaríkjunum. Sára fátækt og hungursneyð blasi við milljónum afgana að mati hjálparstofnana. Mikil verðbólga í landinum og gjaldmiðlinn hefur verið frjálsu falli undanfærið. مشکل است یک مال 3 روز اول سودامش سابق ده یک روز سودامش تا الله 3 روز سودامش چطور تشویش نداریم اینو می تشویش است که بخیر روز تمام روز سردرد میشه من پدرش تشویش میکنه زیاد می خدایش غریب پیدا نمیکرد و فارالدرن بایتر گراو اوفن و سوارت هلبریس ایولد راضا ایتلا به اوستاندی ده اوبریتو even since more than 3 months we didn't pay any of our salaries. We don't have any medical equipment, such as necessary equipment, necessary medicines for COVID that have approved for WHO. We don't have that. We don't have enough equipment, foods, oxygen supply, fuels. Everything is going to be finished. Áformað að friðlýsa nokkra hektara lands í grennd við Bessastaði. Ekki eru þó allir á eitt sáttir útfærsluna. Landvernd furða sig á að aðeins standi til að friðlýsa helminginn af Bessastaðatjörn. Markmiðið með friðlýsingu svæðisins sem tæplega 4,5 ferkilometri að stærð er verndun og varðveisla til framtíðar. Búsvæði fugla og mikilvægt viðkomusvæði farfugla er á svæðinu. Markmið friðunar er einnig að vernda líffræðilega fjölbreytni við Bessastaðanes og vernda útivistargildi þess. Landvernd fagnar friðlýsingar áformum en telur ekki nóg að gert. Tilstendur að friða Bessastaðanesið það í vinnslu og einnig Bessastaðatjörn. Einungis á þá að friða hluta tjarnarinnar og þar setja fulltrúa landverndar stórt spurningamerki við. Því fuglarnir vita ekki hvorum megin friðað og hvar ekki. Friðlýsingin sem unnið að er gerð með ákvörðun umhverfis og auðlindaráðherra að beini forseta Íslands og Garðabæjar, aðkomu minjastofnunar og að tillögu umhverfistofnunar. Já, við náttúrulega fögnum því þegar við lásum yfirskriftina að hér ætti að fara að friða. Og það er náttúrulega eitt af aðal markmiðum landverndar við göngum vel um náttúruna og friðun er einmitt til þess að bæta samskipti okkar við náttúruna. En þegar við fórum að kynna okkur málið þá sáum við að það átti aðeins að friða helmingin af tjörninni
og þá finnst okkur að markmið þriðunar náist ekki því að tjörnin, það ekki hægt að aðskilja vatnið í tjörninu með þeim hætti sem lagt upp með í þessari friðlýsingar áformum, þessum friðlýsingar áformum. Friðlýsingin á Bessastaðanesi og Bessastaðatjörn er hluti af átaki í friðlýsingum sem er í stjórnarsáttmála ríkjastjórnarinnar. Hér erum við með dæmi það þegar mannfólki er búin að koma sér fyrir þar sem að fuglalífi ríkt og mikilvægt, ekki bara fyrir Ísland, þetta er alþjóðlega mikilvægt hingað að koma tegundir, fartegundir, þannig að skiptir miklu máli alþjóðlega. Þannig að hér er mjög vandasamt verk og mikilvægt. Lítil virkni hefur verið í eldgosinu á Kanaríeyjunni La Palma undanfarna daga og vísinda og björgunarfólk getur loks starfað nánast óhindrað á vettvangi. Íbúar eyjunnar vona að lífið sé að færast í eðlilegra horf. Gos hófst í fjallinu Cumbre Vieja á eyjunni La Palma 19. september. 6.000 manns hafa þurft að flýja heimili sín og 3.000 byggingar hafa eyðilagst. Lítil virkni hefur hins vegar verið á gosstöðunum undanfarna daga og vísinda og björgunarfólk hefur því geta starfað þar í auknum mæli. Ya veis que hay tejados que no han techos que no han podido soportar el peso de la ceniza y es que son metros de ceniza. Þá hefur gasmengun enn talsverð áhrif á svæðinu. La colada, como vemos, es una masa de bloques, una masa de material suelto y como tal hay muchas fracturas por donde se cuelan todos esos gases que emanan de la profundidad de esa colada, de esa lava. Stjórnvöld telja líklegt að eldgosinu sé loks að ljúka, en segja þó ótímabært að lýsa yfir goslokum. Pues sí, la esperanza es que ya va, se apague definitivo y que nosotros al menos podamos seguir para adelante y no mirar para detrás. Yo sé que es muy doloroso todo, pero no hay que mirar para atrás porque si no, no vamos a salir nunca del pozo en el que nos ha provocado el volcán. Sí, da un poquito de alegría que esté tranquilito y que está apagado, supuestamente, no lo sé. Y bien, para empezar a limpiar mejor y vivir mejor. Una satisfacción, más o menos, pero con precaución. Y así que todavía puede despertar. Hingað heim. Það kallar ekki á meiri háttar lífstílsbreytingu að halda umhverfisvæn jól, segja sérfræðingar umhverfisstofnunar. Galdurinn felst einfaldlega að velta fyrir sér nytsemi hlutana áður en keyptir. Á tímum ofgnóttar og loftlagsbreytinga velta eflaust margir fyrir sér hvernig hægt sé að halda umhverfisvænni jól. Þó án þess að það feli í sér meiri háttar meinlæta lifnað. Í raun þarf ekki mikið til. Það bara að reyna að lágmarka alla sóun, að vera ekki að kaupa óþarfa hluti sem að fólk langar ekki í, þarf ekki, er ekki að fara að borða, allt þetta, bara sleppa því. Þá ertu strax komið mun umhverfisvænni og einfaldari jól. Þetta snýst sem sagt að gefa eitthvað sem viðkomandi vantar og kemur til með að nota. Þegar við erum búin að finna eitthvað slíkt, þá getum við pakkað því inn í annarkvort umbúðir sem að við endurnýtum frá því árinu áður. Við getum notað svona poka sem eru mjög auðveldir og þægilegir í notkun og svo líka þessi skemmtilega japanska aðferð hérna sem heitir furoshiki sem felur það í sér að pakka inn í svona klæðisbúta og við mælum síðan líka rosalega mikið með því að fólk gefi upplifanir ef að það gefur ekki hluti. Það oft mun verðmætara að fá að eyða tímum með vinum og ástvinum heldur en að fá eitthvað hluti í hendurnar. Þegar kemur að matnum að gera að kaupa það sem tilstendur að borða. Við eldun best að forhita ofnin ekki of lengi og hafa loka pottunum til að spara orku. Ef afgangur mikill er tilvæl að frista matinn og geyma hann þar til síðar. Og því meira græmneti, því umhverfisvænna. Við höfum svona mælt með því kannski að menn taka hóflega skammt af kjöti jólin og núna er náttúrulega komið mikið af umhverfisvænu valkostum. Það er alls konar íslenskar vörur sem eru jafnvel vegan eða menn geta leita meira í áttina hnetum og rauðkáli og svoleiðis jólin. Hægt er að spara orku með því að slökkva á jólaljósunum yfir nóttina, nota frekar LED-ljós og forðast mjög bjartar perur. Og svo er það jólatrén, en þar eru margir misumhverfisvænir kostir. Hér er þetta mis erlent gervijólatré sem þykir einn sístu kosturinn nema að það sé notað ár eftir ár. Erlend lifandi jólatré eru í sama flokki en íslensku trén eru mun skárri og ekki verra ef þau eru í potti. Ef fólk vill svo ganga alla leið þá eru við hér með pottaplöntu sem einfaldlega búa að skreita og svo sem allra besti kosturinn að taka efni sem endurvinnanlegt og einfaldlega búa til jólatré úr því. Já, hérna. Þó að jólakortum hafi fækkað enn nóg að gera á pósthúsum í desember. Sprenging hefur orðið í netverslun í kórunaveirufaraldrinum og afgreiðslustjóri á pósthúsi segir að fólk sendi helst jólakort þegar það hefur átt viðburðaríkt ár.
Það er ekki mörg ár síðan að hverju pósthúsi var fjöldi starfsmanna eingöngu því að stimpla og flokka jólakort. En það er liðin tíð. Jólakortasendingar hafa þróast í þá átt að fólk hætt að senda. Svona nema það eitthvað sérstök ástæða seti staðar eða svona já, yngra fólk ekki að senda jólakort nema það sé kannski brúðkaup eða fermingar eða nýtt barn að bætast í hópinn. En annars þetta bara svona eldri kynslóðin sendir þeim sem að sendum þeim í fyrra. Þetta mjög lítið miðað við venjulegan já fyrir nokkrum árum þá var þetta fór frá okkur fullgrind af bréfapósti snæsafull. Koronaveirufaraldurinn hefur haft mikil áhrif á starfsemi pósthúsa eins og allt annað. Í fyrra var sprenging í netverslun sem jók mjög álagið á pósthúsunum. Fólk sem að ekki hafði kannski hugsað að netverslanir fór bara á netið og pantaði frekar eldur en að standa út í röð og þar var sprungu allar okkar boðleðir í pökkum. Þetta svona í eðlilegra horfi núna. Ef við miðum við 2019 þá vorum við í aukningu en ef við miðum við 2020 þá vorum við aðeins undir. Og þá var veðri. Á morgun hæg breytileg átt í kortunum, bjartviðri víða norðan og austan til en lítilsháttar skúraleiðingar suðvestan til á landinu. Þá kólnar smám saman og frystir norðan til síðdegis. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttum sem Einar Örn Jónsson sér í kvöld. Úrslitin réðist í dag á heimsmeistaramóti kvenna í handbolta á Spáni. Noregur og Frakkland léku til úrslita. Forskot Manchester City á toppi ensku úrvalsdeildarinnar nú 4 stig eftir leiki dagsins. Og við tökum hús á Söru Björk Gunnarsdóttur landsliðsfyrirliða í fótbolta sem nýtur lífsins með nýfæddum syni en stefnir jafnframt á EM næsta sumar. Það verður krefjandi og ég þarf alveg að vinna mína vinnu til þess að fyrsta lega bara komast á völlinn og svo hérna ná mér í sæti mitt aftur. Þá skulum við fara yfir helstu fréttir þessa fréttatíma. Álagið á smitrakningateymi almannavarna hefur aldrei verið jafn mikið og nú. Sóttvarnalæknir segir að koronaveiran sé í veldisvexti. Hann vinnur að nýjum tillögum til heilbrigðisráðherra til greina kemur að takmarka fjöldasamkomur enn frekar. Hertar sóttvarnareglur tóku gildi í Danmörku í dag. Danir drifu sig í Tívoli og leikhús áður en öllu var skellt í lás. Í fyrsta sinn í 7 ár Guðmundur Felix Grétarsson kominn til Íslands til að halda jól með fjölskyldunni. Hann nýtur þess að fá frí frá stífum æfingum og þess að faðma ástvini í fyrsta sinn með nýjum handleggjum. Stjórnvöld á La Palma telja líklegt að gosinu þar sé loks að ljúka og íbúar vona að lífið sé að færast í eðlilegt horf. Unnið nótt sem nýtan dag við að moka ösku af húsþökum. Áformum að friðlýsa hálfa Bessastaðatjörn vekja furðu landverndar. Samtökin fagna friðun og Bessastaðanesi en finnst þó ekki nóg að gert. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúv.is er á vaktinni allan sólarhringin. Við minnum líka rúvappið og þökkum ykkur samfylgdina helgina þessum fréttatími lokið verið sæll.